Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün HP EliteBook 840G6 model dizüstü bilgisayarınızın KBC, klavye kontrol birimi ile ilgili sorunlarını nasıl tespit edip çözebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak, gerekli aletleri hazırlamamız gerekiyor. Bunlar arasında bir tornavida seti, antistatik bileklik ve temizleme malzemeleri bulunuyor. Birinci kapak açma dizüstü bilgisayarın alt kısmındaki vidaları dikkatlice sökün. Bu vidalar genellikle 5-6 adet olmakta ve farklı boyutlarda olabilir. Her birini güvenli bir yerde saklayın. İkinci iç temizlik kapak açıldıktan sonra, iç aksamda biriken tozları temizlemek için bir hava spreyi kullanabilirsiniz. Bileşenlerin daha iyi çalışmasını sağlayacak ve aşırı ısınmayı önleyecektir. Üçüncü KBC kontrolü klavye kontrol birimini bulmak için, anakartın üzerindeki bağlantıları dikkatlice inceleyin. KBC, genellikle anakartın bir köşesinde yer alır. Eğer burada herhangi bir oksitlenme veya fiziksel hasar görüyorsanız, bu sorunlarınızı açıklayabilir. Dördüncü bağlantı kontrolü KBC'nin bağlantı noktalarını kontrol edin. Bağlantılarda gevşeme varsa, bunları dikkatlice yeniden takın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel teşhis için bizimle iletişime geçebilirsiniz. 5. Güncelleme BIOS güncellemelerini kontrol edin. Eski bir BIOS sürümü, KBC ile ilgili sorunlara yol açabilir. HP'nin resmi web sitesinden en son BIOS güncellemesini indirip, talimatlara göre yükleyin. 6. Test etme tüm bağlantıları kontrol ettikten sonra, bilgisayarı tekrar monte edin. Test etmek için bilgisayarı açın ve klavyenin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. 7. Son kontroller bilgisayar açıldığında, klavye ile birkaç temel komutu deneyin. Eğer sorun çözülmediyse, KBC'yi değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Bu durumda, uzmanlarımızdan yardım alabilirsiniz. Bu adımları takip ederek HP EliteBook 840G6'nızdaki KBC sorunlarını çözebilirsiniz. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, sadece bizimle iletişim kurarak hizmet alabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.